Praise the Lord. Aji Miracle Healing Prayer Home te ahi kena ase program chalabole nimite. Praise the Lord. Kunba laga din te log pabole di ase. Yeshu ke bishi thanks. Praise the Lord. Ase. Aru apni khan kiman jon bi ahi kena ase, sob ke bi Jisu Krista la naam te salam aru Jai Masih. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sob jon khushi ase na? Apni khan jane na najane, apni ke sobse pura sundor ketia dikhi koi na? Jetia apni smile kore, ha? Jetia apni smile kore, sob pura sundor apni ke jetia dikhi, sob pura handsome jetia dikhi apni na. So let us smile in the presence of the Lord, na? Ishwar laga upasthiti te, Ishwar laga presence te, ami khan khushi pura, na? David para koise, Ishwar laga upasthiti te, tai laga ghor te aha time te khushi hoi kena, na, with gladness ahibi koi kena koise, na. So let us be glad. Aji Ishwar laga presence te ami khan ase, Ishwar laga upasthiti te ase, na. Ishwar ke dhanyabad di ase, Ishwar para etu bhal moka dise, aru madam ke bi bishi thanks, apni aru staff khan para ami khan ke bhabna kuri kena matise, apni khan la beach te Ishwar laga kam kuribole laga ekta opportunity, ekta privilege ami khan paise, apni khan ke bi dhanyabad di ase. Moi Ishwar laga kotha te naja laga age te ekta gana kuribole mon ase. Ishwar kotha besi bhal kore, jiban tu pavitra nai. Harai thakia atma hazar hazar, sob manu bhul prithibi sare. Degree tu dangor dangor loise, pavitra atma loise na nai. Nijor laga gyan tu bisi chulai, atma laga takot tu nai. Oh sathi, apuni kote jai ase? Balu laga upor te apni laga ghor kire banai ase? Oh sathi, apuni kote jai ase? Balu laga upor te apni laga ghor kire banai ase? Jisu laga naam te poisa mange, Ishwar ke bharosa nai. Sponsor paile hi Ishwar kam kuribo, cross uthabole mon nai. Church banabole nijor bhumika, candidate ke Jisu banai dise. Dunia laga gana te dance kore, Jisu laga naam ke badnam kore. Oh sathi, apuni kote jai ase? Balu laga upor te apni laga ghor kire banai ase? Oh sathi, apuni kote jai ase? Balu laga upor te apni laga ghor kire banai ase? Biya kam kuri kena tai dibo, church leaders khushi hoi jai. Manu pura swikar kuri lebi, Isor tu khushi napai. Moi thaka time te ghuri ahibi, Jisu mati ase. Ek din laga jibon nacholabi, hosa pura Jisu kobi. Oh sathi, mon kile kuri ase? Jisu bahar darwaza te khara hoi kena apni ke mati ase. Oh sathi, apuni kote jai ase? Balu laga upor te apni laga ghor kile banai ase? Praise the Lord. Ishwar ke Dhanyabad. Bishi khushi ase, aji apni khan la beach te Isor la kotha ahina share kuribole para tu hoile. Moi la naam tu hoile Raj ase, aru Chosen Ministry te ekta Isor la servant hoikena kam kuri ase, koshish kuri ase, Isor la kam kuribole nimite. Paul para koishe na, jetia ami First Corinthians 9 laga ami khan 22 para loikena 27 puri. Moi etu biswas kuri ki tu First Corinthians 9 laga 22 to 27 tu ami khan sob jon bi bishi bhal para janibo lage. Isor kam kura manu khan na. Tate Paul para ki koi kena ase na? "To the weak I become weak, that I might win the weak. I have become all things to all men, so that I may by all means save some." Paul laga attitude na, Paul laga Isor laga kam na eneka kuri thakishe, tai ki kuri thakishe koile, moi Jews khan laga age te Jews hi hoi jai na, moi Gentiles laga age te Gentiles nisna hi hoi jai na, moi ekta kamjor manu laga age te moi kamjor manu hi hoi jai na, tini hoile moi kunu rokom na, ekta nohole ekta atma toh moi jiti lobo na, tai laga etu aim thakishe. Aru etu puri kena jaishe koile apni pabo Paul para ki koi ase koile, tai koi ase that I do all things for the sake of the gospel, so that I may become a fellow partaker of it. Moi toh ene sob kam bi kuri lobo, gospel nimite toh ase de. Na? Gospel nimite toh I can do anything koi ase tai. Na? Ji hoile bi moi kuri lobo. I can do all the things for the sake of the gospel. Na? Paul laga life na. Aru Paul para ephane koa laga ekta kotha moi bishi khushi pa toh etu ki ase koile, tai 9 laga, First Corinthians 9 laga 24 te, "Do you not know that those who run in the race all run, but only one receives the prize? Run in such a way that you may win." Iman bhal kotha koina ase de, na? Ki apni khan najane, jun manu khan toh hoile race te na, pulabole laga competition te thake, sob manu bi pulai bo. Hoile bi khali ekta manu hi jite koi ase de, na? Sob manu pulai, hoile bi khali ekta manu hi jite koi ase. Aji apuni aru moi, Isor kam kura manu hobi, Isor kam nokura manu hobi, Christian hobi, apuni aru moi sob bi ami khan ekta race te ase de. Apuni aru moi tu ene ami pulai ase, pulai ase, pulai ase. Hoile bi bishi Christian manu khan tu ene andas para pulai ase. Hoile Paul para ki koise koile, moi andas te nopulai. 25 te puribi na. Tai ki koi ase? 26 te tai koi ase ki, "Therefore I run in such a way as not without aim. I box in such a way as not beating the air." Tai ki koi ase koile, moi enika hisab para pulai ki moi tu without aim kuri kena moi, nukuri kena moi napulai. Moi laga ekta aim ase, moi laga ekta target ase. I have to reach there. Moi tate punchibo na, moi etu tu kuribo na, moi tu etu jitibo. Tai laga etu target ase. Tai laga target ki ase koile, jeneka hoile bi atma tu hoile moi jitibo, jitibo. Tai laga etu target ase. Ha? Aru tai para ki koise koile, moi hawa te boxing nahani koise tai. Tai hawa te boxing nahani. So that means, tai tu hoile jaga te boxing hane tai. Na? Manu ke dikhi kena tai boxing hane. Koa laga matlab tu hoile, andas te nibirai tai. Na? Aji bishi Christian manu khan andas para birai ase to. Jibon laga matlab ki bi najane. Na? Life laga meaning ki bi najane. Dunia te ki nimite aise najane. Sab pura zindagi bhar church jabo, ahi jabo, muri kena jai jaise. Solomon para ki koise koile, bishi manu khan tu ene eku nabuji kena muri jai koise. Utu Christian manu khan nimite koa laga ase. Ha? To, The Chosen Ministry, ha? Ami khan laga etu ekta mission ase, to reach out the lost. Harai kena thakia laga atma khan ke keneka kuri kena ami khan bachabo. Etu ami khan laga aim ase. Etu ami khan laga vision ase. Aru as a Christian, apuni aru moi laga bi etu vision hobo lage. Etu nimite ami khan zinda thakibo lage. Rat, din, every time apuni laga dimag tu etu hobo lage. Atma bachabo lage ase. Atma bachabo lage ase. Harai kena thaka laga atma bachabo lage ase. Every time etu thakibo lage ami khan laga dimag te, ami khan laga mon te. Bazar te ja ase, atma apuni laga mon te thakibo lage. Every time etu thakibo lage ami khan. Ha? Khan para, Christian sathi khan para moi ke Jisu laga kotha ahi kena koise koile tu, moi tu ekdam gussa hoi jai, na? Aiya, moi laga dhorom change kuribole try kuri ase, na? Moi tu eneka bhabna kore. Aru even sathi khan ahibo, na? Even Naga friends khan bi ahe, Aru koise, "Oh, tumi toh etu murti toh etu Ishwar nohoi toh, etu Satan ase," koi kena bi koi. Iman jon manu ahi kena gussa hoi jai. Mon bikhai, "Are, apni laga Ishwar ke tumi kile Satan koi ase?" Na, hoile bi tahan ke direct toh nohoi, hoile bi mon te bikhai na. Etu karne preaching kuribo jai thake na, ketia bi tahan laga Ishwar ke Satan nokobi de. Rasta bon kuri dia ase etu toh. Ketia bi etu nokobi, ami khan bishi galti kuri etu. Ami khan tahan laga Ishwar laga kotha kobole ja laga nai. Ami khan laga Ishwar laga kotha kobole ja laga ase. So you never talk about the idols. Ketia bi nokobi. Kile koile, bhabona, ek bar tai toh offend hoi jaise na, etu hoise rasta bon hoi jaise. Etu hoise ketia bi bhabona nokoribi tai laga atma apni jitibo paribo koina. Jetia apni manu ke offend kuri de, tai laga atma ke ketia bi jitibole naparibo. You make sure that you don't offend them. Tahan laga Ishwar laga kotha eku nokobi. De, apuni apuni laga Ishwar laga kotha kobi. Na? Bishi manu khan moi ke ahi kena Ishwar laga kotha hunai thakise. Na? Hoile bi moi nohune. Christian sathi khan ahi kena bi koi, moi koile moi bi nohune. Na? Kile koile moi toh hoile ekdam khatra Hindu thakise. Pujari ekta. Na? Moi toh hoile Shiv Mandir te ekta pandit log te helper bi kurise de. Eneka ekta manu thakise. Daroga Pathar te ekta Shiv Mandir ase tate. So, church te mati sathi khan pra moi church te jai, aru church te jai, tahan la mon rakhi dibo nimite, church te jai, aru church te ja piche toile, tahan Jisu laga naam te amen koi na. Moi toile Shiv ji laga naam te amen koi. Kile tahan la Ishwar laga naam lobo? Na, moi laga Ishwar ase, moi laga Ishwar laga naam lobo moi. Eneka moi pride, eneka ghumand thakise na. Hoile bi slowly, slowly, ki hoise koile, aste aste koi kena 2006, 7, eneka te toile, moi ke ekta bimar pra dhurise de. Moi laga etu niche te, komor laga niche te na. Komor laga niche te toile, bitor te biji ekta pra injection mara nishina, eneka bikhai, bitor te kote bikhai najane. Dimapur te pura hospital te dikhaise, bhal nohoi, aru Dimapur te hospital pura dikhaise, kabiraj dikhaise, pandit khan logote puja bi kuraise, etu Deopani mandir te bi jaise, tate ami khan covenant rakhi na thakise ama pura. To utu covenant pura kurise, animal sacrifice kurise, ghor te hom bali khan kurise, kisim kisim kurise, nokura laga eku bi nai. Hoile bi bimar bhal nohoi. Doctor para koi calcium komi hoise, calcium khai hoile bi bhal nohoi. Bishi dukh paise. Eneka kuri kuri kena aste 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 kurina tu 2010 puncha time te tu hoile, moi tu hoile birabole bi napara hoi jaise. Birabole napari kena moi bisna te humabole laga hoi jaise. To eneka kuri kena bisna te humabole laga condition punchi jaise, kam bi jabole napare, eneka kuri kena bisna te humai ase. Ek hapta hoise, dui hapta hoise, tin hapta hoise, 2 mahina nishina moi bisna te thaki jaise. To 2 mahina moi bisna te thaka time te moi bhabona kurise, ita to hoile moi muri jabo. Ita to moi laga eku akha nai. Moi laga akha sob khotom hoi jaise. Sob koshish kuribole thaka kuri loise, poisa bi sob khotom hoise, takot bi sob khotom hoise. Ita to olop din hi moi jinda thaki kena muri jabo niki, moi eneka bhabona kurise mon te. Akha to sob harai jaise. Etu piche te 2 mahina nishina hoi jai, bisna te paralyze nishina hoi kena boha ase. Olop bi hilibole napare. Tita moi laga ekjon friend pra ahi kena moi ke, Christian friend pra, tai moi ke New Testament Bible dise. Tai pra koise, "Raj, etu Bible puribi," koise. To moi koise, "Thik ase. Etia eneka muribole ase, ekbar puri sabo ki ase bitor te," koi kena moi Bible khuli kena sai ase na. Bible khuli kena sai ase, Jisu pra to hoile lengra ke, jonom pra lengra thake ke bi birabole dise, jonom pra andha thaka ke bi tai to hoile bhal kuri dise, mura manu ke bi tai zinda kuri dise. To moi etu pura piche te to moi asurit hoi jaise. Etu Jisu to kun ase na koi kena moi ekdam asurit hoi jaise. Kile koile ami khan jun dhorom mane ami khan, utu dhorom te to hoile papi ke murabole aise to sob jon. Na, papi ke bachabole kunba anai to. Hoile bi ifale to dikhi ase ki Jisu to papi ke bachabole nimite aise. Na? To etu nimite moi mon te bhabona kurise, jodi etu Jisu to hosa ase na, tai mura ke bi zinda kuri ase, jodi tai hosa ase koise koile to, tai moi ke bi bachabole paribo. Moi mon te etu biswas ekta aise, chutu ekta biswas aise. Etu piche moi utu rati te prarthana kurise, maybe ek dui hapta moi Bible purise de, etu pura piche te moi prarthana kurise, "Jisu, jodi apuni hi hosa Ishwar ase koile moi ke bhal kuri dibi." Iman prarthana kurise, moi humai goise. Next din te hoile, jeneka ami khan morning te eku bhabona nokuri kena phat para uthi jai na, eneka eku bhabona nokuri kena moi phat para khara hoi jaise. To moi realize kurise ki, are, moi laga bimar to bhal hoi jaise na. Aru to laga ek hapta te hoile, moi laga bimar pura bhal hoi jaise. Praise the Lord. To today moi bhabana, moi etu bujise ki Jisu to alag ase. Christian manu khan pra etu Jisu tu zinda ase de, zinda ase koina koi. Tita buji thaka nai, etu ki koi ase tai koi kena, na? Hoile bi etu tita bujise ki Jisu tu hosa bi zinda ase, na? Tita bujibole parise. Ekta piche tu ene, sathi ekjon thakise moi laga Simon koina, tai pra koise, "Ah, bro, apuni to bhal hoi jaise, bimar hoi jaise." "Hoi, bhal hoi jaise." "Ah, bishi bhal ase. Etu apuni chati te jabi," koise tai, na? To etu, "Tai to chati te jabi, aru apuni dangor blessing pabo," koi kena koise, na? To etu piche moi bi bhabana korise, "Chalo, thik hai, atma te dangor pabo," koise, moi jaise. Tai moi ke direction dise, "Eneka bus te uthibi de tate pra, aru tate namibo, tate pra choka te gusibi, buri ama ekta pabo, tai pra program dibo, eneka kurina apuni ke jun room dibo, tate apuni buji jabi," koise. Moi eku bi najane, first time jai ase, baptism bi loa nai tetia. To eneka kuri kena moi jaise, jai kena tate ja piche to bus te ekjon manu ke log paise de, sathi ekjon, sathi nohoi, stranger ekjon ke na log paise. To ekelogte jana kotha kurina jaise, to tate sister ke log paise, chati te, tai pra koise, room te loi jai kena, duijon ekelogte bohibo koise, moi duijon ke dise. To moi to notun ase, eku bi najane, to etu chokra pra koise, "Thik ase, ekelogte bohibo," koise. To eneka kuri kena duijon ekelogte thaki jaise. To moi to 10 din laga program paise, to eneka kuri kena first din boha hoile, first din thik thak hoise. Next din te to hoile, utu manu to hoile, tai evening laga service te aha nai tai. Aru etu moi to service khotom kuri kena ahi kena saishe room bhitor te, tai to moi laga bag, moi laga purse, moi laga mobile, sob chor kuri kena loi jaise tai. To etu piche to, na, Satan to sabi na, girabole koshish kore to tai, na. First time prayer center te jaise de, aru experience to moi laga eneka hoise, na. Sob chor kuri kena loi jaise. Eta moi to ki kuribo, ki kuribo hoi jaise, na. Tate ekjon hath nathaka laga ekjon manu thakise, Arunachal pra ahi kena. To tai prai moi ke khilaise, to tai prai moi ke poisa khan bi madad kurise, aru ekta evangelist uncle thakise, tai pra moi ke bag dise, na. To eneka kuri kena moi koise. Etu piche te eneka kuri kena 10 din hoise, 10 din ulai kena ghor te wapas ahise, na. To eneka kuri kena ghor te ahise, etu piche te ama ke koise, "Ama, etia to moi Christian hoi jabo de, Jisu ke loi lobo," koise. Moi bhabna korise, ama pra to ekdam asan pra na, hoi jabi kobo niki koina bhabna korisile, ama to pura fire hoi jaise. "Are, tumi ami khan laga dhorom bikai kena, etu Naga manu laga dhorom ke lobo, guru khan laga dhorom ke lobo," koi kena ama to pura fire hoi jaise, na. Ami khan Hindu manu to bhabna kore ki etu guru kha laga dhorom koi kena koi de, na. To etu nimite morom pra tahan laga age te guru nakhai dibi, lukai kena khabi de. Kile koile Paul pra koise na, kun ke bi offend nokoribi koise, kha loa laga kotha dibi, na. So, like, etu piche te moi ama ke eneka koa tu pura ama aru moi laga fight hoi jaise, jhagara hoi jaise. Ama pra koise, "Tumi Christian hoile to tumi alag prai bohibi, moi logote nabohibo," eneka koise. To etu piche pura jhagara hoise, to moi ama ke ene khushi thanda kurabole nimite koise, "Ama, etu kotha ene nokoa hoi jabo," koina chari dise. Teneka kuri, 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 kuri kena to hoile, ekdin to hoile moi ama ke eku nokoi kena, moi to hoile baptism loi loise. To piche ama pra to jani jaise, tai pura fire hoi jaise. Tai to modu khabole charisile. Baba mora piche to hoile tai modu khabole charisile. Bole baba mora piche tai bishi depression hoina khaisile. Modu khabole charisile, hoile bi Satan pra eneka kam kurise, moi Christian howa piche tai aru modu khabole start hoi jaise. Hoile kuri, kuri, kuri kena to ekdam modu khabole start hoi jaise. Etu piche te etu colony bohibole napara hoi kena dusra colony te ami jaise na. Hoile moi ama nimite prarthana kuri ase na, prarthana kuri ase, bar bar prarthana kuri ase na. Tai duty pra jabo, duty te jabo, aru duty pra wapas ahibo. Moi tai ekdam bar bar gospel hunai na, bar bar gospel hunai. Jisu pa piche to hoile moi ekdam pagla nishina, Jisu nimite to pura pagla nishina hoi jaise na. Moi bhabna kuri utu la josh to etia lagi ase na. Hoile utu time te jun ekta thakishe na bhitor te jui, etu to lagi ase. Ami khan Jisu ke first first pa time te na alag ekta bhitor te jui thaki de. Utu jui ke to bon hobole nidibo lage na. Moi ketia din rat Bible pure, rat bhor sakan kitab Bible puribo, ama to hoile moi ke bhabna kuri etu pagla hoi jaise. Etu ke Christian laga bhut lagi jaise koina bhabna kurise ama to. To tai ki kure koile, tai to kabiraj logote jai ase, tai kiba kibi etu jhar phuk kuri kena tai etu dawai khan anibo. Aru moi ke etu Christian laga bhut to hatai dibo bhabna kuri kena tai etu dawai tu darwaja laga, darwaja tu khuli kena etu dubai diye tai na. Etu Christian laga bhut tu jai jabo kuri kena. To eneka hoikena tai kisim kisim kurishe de, moi ke wapas Hindu te anibole nimite na, pura try kurishe tai. Jenika ami khan ekta manu laga atma bachabo nimite pura try kuri na, tai bi enika try kurise. Moi laga chokra ke moi bachabo lage, Hindu te wapas anibo lage koi kena. Na, hoile bi tai para nai. Moi tu pratna kuri ase, tai nimite pratna kuri ase. Bole moi mon te tu hoile, Ishwar, moi chate te jai kena bishi kotha hikise, atma te takot paise. Jodi moi laga ama bi chate te jaise koile tu tai bi change hoi jabo. 10-15 din fasting kurise koile tu Ishwar kotha huni huni kena tu tai laga mon te bi biswas ahibo. Moi tu etu bhaba na. Etu moi pratna kuri thakise, Ishwar, moi laga ama laga mon te kobole dibi, moi bi fasting jabo koi kena kobole dibi. Na, moi laga ama tu chate te jabole laga mon thake dibi koi kena pratna kuri thakise, kuri thakise. To eneka kuri kena, ama ke pratna kuri thaka homoi te, moi pahori jaise ki moi laga boini ke tu moi gospel huna nai koi kena. Ghor te boini bi ase. To etu piche te 2011 pra moi 10 te baptisma loise, etu piche 11 pra boini ke start kurise. To boini ke Ishwar kotha hunabole start kura tu hoile, moi tai ke ekdom bhoi khilai kena hunai dise etu time te tu, na? Toi Jisu ke loa nai koile tu 2012 te tu dunia bi khotom hoi ase, toi tu hell te jabo koi kena eman koi dise, tai pura bhoi khaise tai. Pura bhoi khai kena, moi tu norok te tu jabole mon nai. Tai ekbar huni kena Jisu ke biswas kuri dise, eta tai bi ama ke log kuri kena rukai kena baptisma loi loise. Eta tu ama tu hoile pura aru fire hoi jaise ama tu. Tumi khan duijon bacha bi, eta tu hoile moi morise koile kot pra moi ke julabo? Na, ama tu etu chinta. Mora piche te kote jabo, etu tu tai chinta nai. Kun pra tai ke julai dibo, etu chinta ase tai. Na? To etu piche ama tu hoile aru bi modu khabole tai start hoi jaise. Ekdom modu khabole start hoi jaise. To eneka kuri, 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 kuri na to ama nimite pratna kuri ase, pratna kuri ase, na pratna kuri ase. Ami khan Christian hua laga huni kena to ami khan khandan manu bi sob chari dise ami khan ke. Tahan laga ghor te bi nahibi koi kena koise. Tahan kunba laga sathi hoise koile bi ami khan ke namate. Eneka hoi jaise na. Ei sob manu khan to hoile ami khan laga against eneka thakise. But still then, nai, ami khan khara kurise, biswas te khara kurise. Pratna kuri ase, pratna kuri ase, ama nimite pratna kuri ase. To moi Christian hua piche to hoile iman pratna kuri ase, iman fasting koi, iman pratna kuri, iman fasting koi, ama to hoile koa ase, toi nisina Jisu nimite pagla to hoile dusra kun bi nathakibo koi na ama to eneka koi na. To etu piche te moi ama nimite pratna kuri, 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 ekdin to ki hoise bole, ama pra achanak pra tai to hoile morning te uthi kena moi fasting jabo koise tai. Praise the Lord. Moi ama ke koa nai de etu kotha. Ama, moi apuni nimite pratna kuri ase, apuni bi ekdin fasting jabo koi kena apuni ko. Moi eku bi share kura nai. Khali moi pratna kuri thakise. Na? Khali moi pratna kuri thakise. Aru moi pratna kuri thaka to hoile, ekdin to ama pra nijor morning te uthi kena moi fasting jabo koise. Etu piche te moi Ishwar ke dhanyabad dise. Ishwar dhanyabad apuni ke. To next din te moi bi ja nai tai logote, moi bi etu sathi pra direction dia nisina, tai ke bi moi pra eneka, eneka, eneka ase, apuni jabi kena direction di kena pathai dise. To ama nijor pra jai kena tate boise. Na? To eneka kuri kena, tai 21 days la fasting boise. Moi nijor bi dry fasting bobole napara manu thakise, tai dry fasting kuri kena ahi dise, 3 din. Na? To eneka kuri kena tai fasting loi kena, Ishwar la kotha bi bhal kuri kena, ahi kena aru baptisma loise tai. Ena kuri ami la family to hoile Jisu te ahise de. Na? To bhoni to hoile etia tai South Hill Nation Bible College te theology bi porise, Ishwar kotha bi pori kena, etia to hoile tai Pune te jabole ase, na? Tai etu prostitute khan laga beach te, orphanage khan laga beach te, tahan ke rasta pra ulai kena, Ishwar laga kotha hunai kena, education di kena, tahan ke aru bi utu jaga te wapas pathai na Ishwar laga kam kuribole nimite. Eneka ekta mission ase. Utu mission te tai kam kuribole jai ase, na? To eneka kurina Ishwar pra moi laga family ke bachaise, na? Nohole to hoile ami khan Ishwar laga kotha janibo pora laga to thakai nai to, na? Ishwar ke bishi dhanyabad diye de, Nagaland te ami khan aha to hoile. Moi laga grandfather ke moi bishi thankful ase, tai Nagaland te ahise, na? Tai Jisu ke paise na pa nai najane, hoile bi ami khan Nagaland te aha to hoile, Nagaland nimite to moi to bishi thankful ase de, na? Because Nagaland te ahi kena moi Jisu ke paise. Moi Nagaland te nathaki na thakise koile to, mon kiman bi tan hoi kena bohi thakibo thakise hola. Ishwar la gospel ke receive kuribole napari kena thakibo thakise hola. Hoile bi Nagaland te aha to hoile moi nimite bishi dangor ashish la kotha ase. Moi ephale para Jisu ke janise. Na? To etu nimite Ishwar ke dhanyabad, tai para moi la jibon te ki kam kurise. Etu nimite moi Ishwar ke dhanyabad di ase. Moi olop etu loi lobo. Bishi dur hoi jaise. To honor the Holy Spirit. Na? Holy Spirit ke ami khan samman kuribole, adar kuribole hoile ami khan hikibo lage. Etu laga topic te moi apni khan la bich te Ishwar la kotha share kuribole mon ase. See, Many Christians, bishi Christians manu khan toh yate pani laga baptisma toh nohoi bishi takhan. Na, tahan la bitor te Holy Spirit bi ase. Na, hoile bi tahan laga jibon pra toh yate Holy Spirit ke honor nakuri kena thaki ase. Etu nimite ki hoi jai koile, tahan laga jibon te toh yate tahan utu pap pra, utu dukh pra, utu bimar pra, utu kasht pra, na, aru utu jiman bi temptation khan thaki ase na, etu sob pra toh yate deliverance napai kena thake de. Bishi Christian manu khan thaki ase eneka na. To etu nimite aji apni la beach te moi la kotha share kuri thaka to learn to honor the Holy Spirit. Itya laga generation laga Christian khan toh yate napuncham ki ase koile etu ase. Tahan Holy Spirit ke honor kuribole napari kena ase. Napari kena nohoi kena honor nakuri ase takhan. Na? Apuni first, etu first generation laga Naga Christian khan ke laga life ke study kuribi. Na? Tahan laga life keneka thakishe jane? Church te ahi kena tahan ghanta ghanta prarthana kuri kena, suku pani girai kena, na? Fasting bohi kena, enika pani, suku pani girai kena Ishwar ke bisara laga thakishe de. First generation laga Naga manu khan toh hoile. Hoile bi utu generation laga aru itya generation laga sabi toh apuni opposite dikhibo. Itya toh hoile manu logote time he nai. Fasting kuri kena, suku pani girai kena, kandi kena, atma bisara laga manu khan toh kunti ase. Na? Utu time te toh hoile ekdam sob kotha ekdam pure te thakishe toh. Puisa laga piche te laga manu khan thaka nai. Puisa ke morom kura laga manu iman thaka nai. Na? Ishwar ke bisara laga thakishe toh. Itu nimite utu time te revival ahishe toh. Aji kile eneka revival nahe? Kile koile Holy Spirit ke honor nokuria nimite ase. Aji kile eneka revival nai? Kile koile Holy Spirit ke honor nokurina ase. Ajikal tu revival tu khali program te thaki jaise to. Hoile bi Bible laga revival saise koile to na, program na banai kena prarthana kuri kuri kena pura revival shuru hoi jai de. Asol Bible laga revival tu eneka ase de. Hoile bi ami khan tu revival ke ekta program he banai dise na. Hoile bi Bible laga revival saise koile tu manu khan jama hobo, ekta mon milibo, ekta mon mili kena prarthana kuri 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 kena tate pura pura revival hoi jai. Aru tu revival tu ene 5 saal, 10 saal, 100 saal tak jai jai laga eneka revival bi ami khan history te dikhe na. Hoile bi aji kile nohoi etu khan? Because ami khan Holy Spirit ke honor nokuria nimite. So we need to learn to honor the Holy Spirit. Apuni aru moi laga ministry ekdam wonderful, bishi bhal ministry hobo pare. Apuni aru moi laga poribar bishi bhal hobole pare. Apuni aru moi laga ministry ekdam khatra pura kam kuri thaki kena jai thakibo pare na. Hoile bi, hoile bi, ami khan Holy Spirit ke honor kuribole jana nai koise koile na, ami khan laga sob gift bi chulai thakibo, ami khan laga gift bi chulai thakibo, atma laga kam bi kuri thakibo, hoile last tu manu khan sob norok te jabo de. Eneka hobo, age te Baba Kiloto pura koi thakia nisina. Matthew 7 laga 22 te. Na? Matthew 7 laga 22 te ki koise? Jisu pura koise, utu din te bishi manu kobo, "Prabhu, Prabhu, Malik, Malik, ki ami khan prophecy kura nai niki? Ki ami khan tu hoile Satan kheda nai niki? Ki ami khan tu miracle kura nai niki?" Hoile bi tetya Jisu pura kobo koise, "Moi apni khan ke kobo, apni khan kun ase, moi najane. Pulai jabi, moi laga usor pura, Satan laga bacha khan," eneka kobo koise. Bhabona kuribi to. So that means itu manu khan kun ase? Itu manu khan Christian hi ase to. Prophecy kuri ase, Satan khedai ase. Na? Prophecy kuri ase, Satan khedai ase, aru miracles bi kuri ase. Itu khan kun ase? Itu khan to ene Christian manu khan hi ase. Jisu pura kile koise, "Moi apni khan ke najane." Kile koise bole, kile koile apni khan pavitra jibon chula nai. Kile koile apni khan laga jibon pavitra thaka nai. Kile koile apni Holy Spirit ke honor kuriya nai. Jisu pura itu nimite utu time te kobo koise, "Moi apni ke najane." Itu pura dangor mon dukh laga kotha ki hobo na? Jita ekta baba pura chokra ke koi, "Moi apni ke najane, apni kun ase?" Prithibi te bi ekta gaon onchol laga chokra laga mon bi keneka bhangi jai koise bole, utu time te bhabona kuribi to Jisu pura, "Apni kun ase, moi najane." Iman atma laga kam kurise, iman Satan khedaise, iman changai kurise, na? Iman fasting kurise, iman prarthana kurise, saal bhor church te jaise, tithe bi dise, donation bi dise, sab kuch kurise, hoile bi last te Jisu pura ki kobo koise, "Moi apni ke najane." Bhabona kuribi to, ki hobo utu time te? One of the most dangerous, na, ekdam mon dukh laga kotha. Jisu Suraj jati apni moi ke kobo hoise ki, moi apni ke najane. Bishi etu tu ekta dangerous kotha ase de. Etu nimite etu Bible verse ke study kuribole bishi important ase. Especially ami khan jun ministry te ase, jun Ishwar laga kam kuri ase, jun atma laga kotha ke chulai kena jai ase. See, Jisu para kile etu koise, "I never knew you." Kile etu kobo koise? Kile koile utu manu ke kobo, jun tu hoile pap laga jibon chulaise de tahan. Holy Spirit ke honor kuria nai. Na? So that means, utu manu khan tu hoile Satan bi khedai ase, prophecy bi kuri ase, miracle bi kuri ase, changai bi kuri ase. So that means, Ishwar para tu hoile ekta papi ke bi use kore de. Etu kotha para ki buji koile, Ishwar para tu ekta papi ke bi use kore de. Kunba manu dangor kam kuri ase, atma laga khushi kuri nai. Oh, etu manu ke tu Ishwar para khushi pai ase, etu kobole napare ami khan. Ishwar para ekta papi ke bi use kore. Kile use kore jane? Kile koile Ishwar tu hoile dusra manu khan ke morom kore tai. Dusra manu khan ke tai morom kore, dusra manu khan ke tu tai bachabole mon ase. Etu nimite ekta manu pap laga jibon te thaki kena bi tai laga bhitor te thaka laga etu atma laga gift tu tai operate kuri thake tai. Kile koile Ishwar tu hoile utu manu khan ke tu bachabole mon ase. Ishwar tu utu manu khan ke tu hoile bachabole mon thakia nimite tai ekta disobedient preacher ke bi tai use kore. Na? Tai disobedient preacher ke bi tai use kore. Apni aru moi sob jon jani ase na? Jonah laga story ami khan jani ase to, prophet Jonah. Jodi apni Jonah laga story puribo, khali charta chapter ase, apni pura purise koile apni janibo. Jonah tu hoile Nineveh te jabole mon nai. Ishwar laga kotha tate jai kena hunabole mon nai tai. Ishwar laga against te tai ki kuri ase? Galti kuri ase to tai. Ishwar laga against te jai ase. Ishwar para koi ase, "Jabi," Nineveh te na jai kena tai Tarshish phale gula ase tai. So that means he was a rebellious prophet. Ekta disobedient prophet thakisile. Hoile bi Ishwar para Jonah ke chula nai? Chulaise to. Na? Hoile bi Ishwar para Jonah ke tu chulaise. Aru chapter 4 puribi, tate bi Jonah para last tak te Ishwar ke complain kuri thake tai. Last tak te bi Ishwar ke complain kuri thake, na? Kile etu manu khan ke apni para bachaise koi kena. See, kile apni para tahan ke bachaise na tai complain kuri thake. So that means, Ishwar para tu hoile na, apni aru moi ke chula para tu na, etu na dikhai ke Ishwar para apni aru moi ke approve kuri loise, etu na dikhai de. Just because God is using us, it does not mean that God has approved us. Ishwar para ami khan ke chula ase koi kena ami khan bishi khushi hoi jabo nalage. Ishwar tu moi logote ekdam khushi ase koi kena bhabona nokuribo lage, no. Apuni janibo lage, apuni laga life ke apuni check kuribo lage. Moi laga life para moi Holy Spirit ke tu honor kuri ase na nai? Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Romans 11 laga 29 ami khan purise koile tate likhi kena ase, "For the gifts and the calling of God are irrevocable." Ephale ki likhi kena ase koile, Ishwar para dia laga gift aru tai laga calling tu hoile irrevocable ase. Irrevocable matlab tu hoile etu aru Ishwar para wapas naloi koise. Irrevocable means utu manu laga jibon para utu gift tu hoile ketia bi harai kena najabo koise. Ishwar para etu wapas naloi koise de. Ami bishi bhag hune na. Utu manu kintu Ishwar laga atma para gift bishi chulai thakisile, tai pap kuria bishi tu ita hoile tai gift nathaka hoise koi kena bishi hune to na, manu khan eneka koa laga etu galti ase de. Ishwar para ami khan laga gift ketia bi wapas naloi. Gift laga matlab ki ase? Gift means moi apni ke kiba ekta saman dise, brother Shantanu ke suppose moi taila birthday te ekta mobile gift kuri dise. De, kura to hosa kotha to moi nokuribo, eneke example di ase na. To moi suppose ekta gift di dise moi taila birthday te na. To etu piche te moi to ene dikhi ase, tai to ene tai laga maiki logote kotha nokuri kena tai dusra maiki logote phone te kotha kuri ase. De, tai eneka tu nai, na, bishi faithful ase. Hoile bi suppose moi dikhi ase, are, tai laga maiki logote kotha kuribo laga nimite phone disile, ita tu ene tai tu dusra maiki logote kotha kuri ase. Nai, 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 brother Shantanu, etu gift tu wapas dibi, moi kobo eneka, moi nakobo to. Kile ki moi etu di dise to. Gift means ki ase bole, ekbar dia piche tu wapas namange to. Apuni kunba laga shadi te ja time te wedding gift diye apuni. Olop din piche te utu family logote apuni biya pa piche te apuni ki kore? Moi laga etu gift tu dibi to, shadi te dia laga to koi. Nakoi to apuni khan. Na? Because gift koa tu ki ase bole, ekbar dia piche te wapas noa laga cheez nohoi. Na? Etu karne Ishwar pra tu etu gift tu ami khan ke wapas kore. Hoile bi, kile utu manu gift pa manu tu piche te jai kena gift nachula hoi jai jane? Kile koile tai pap te giri jaise, aru pap te gira piche te hoile tai laga confident tu pura down hoi jaise. Tai mon te bhabna kurise, "Moi papi manu ki Ishwar laga kam kuribo?" Etu nimite tai gift nachula hoi jaise. Etu nimite nohoi ki Ishwar pra loi dise, etu nimite nohoi. Bishi manu khan toh pap kura piche tai backslide hoi jai toh. Na? Tai backslide hua nimite etu gift ke nachulai. Hoile bi tai aru bi khara hoi kena chulabo koile tai paribo etu chulabole. Etu nimite there are so many false prophet. Bishi false prophet khan thaki ase. Tahan gift chulai kena kam kuri ase tahan. Aru etu manu khan toh hoile false prophet khan thaki ase. Tahan la jiwan toh hoile pap te ase. Hoile bi atma laga gift toh chulai kena tahan jai ase. So, Ishwar pra toh na, ketia bi ami la gift ke wapas noloi, etu kotha apuni yaad rakhibi de. Hoile bi Ishwar pra ekta kotha toh loi loi, etu ki ase koile anointing. Abhishek toh hoile tai wapas loi loi. Na? Tai laga pavitra atma ke toh hoile tai loi loi. De. Ishwar pra etu toh loi loi. Etu karne David pra ki koise, na? Ami la David loi loi, Bible la David, na? David pra ki koise koile, "Do not take away the Holy Spirit from me," koise. Holy Spirit, apuni laga jiwan te aha time te na, jani jabo de, apuni Holy Spirit paise koi kena. Hoile bi jita Holy Spirit apuni ke chari kena jabo na, apuni najanibo. Kile ki tai chari kena ja time te na, eku bi sound nokuri kena, eku bi janibole nidi kena tai jai jai. Aru bishi manu khan bhabna kuri thake, "Moi tu Holy Spirit pra chula ase," hoile bi actually tai najane ki Holy Spirit tai ke chari kena jai jai ase ketia te. Aru etu khan manu khan pray kuri ase, "Ishwar, apuni laga naam te kurise nohoi." Tahan bhabna kuri ase ki Pavitra Atma pra approve kuri loise. Hoile bi asol te Pavitra Atma tu chari kena jai jai ase tahan ke. Etu kotha janibole bishi important ase. Utu manu khan pra ki koise koile, "Did we not prophesy in your name?" Na? Apuni laga naam te na, ami khan Satan khidaise, ami khan prophecy kurise, ami khan miracle kurise. Ami, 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 ami. Na? Etu bhal pabo de. Ki koi ase koile, ami pora, ami pora, ami pora, ami pora. Ami pora etu kurise to, ami pora etu kurise to, Ishwar ami to fasting kurise to, Ishwar ami pora to hoile tithe dise to, Ishwar ami pora to utu kurise to, ami pora church banaise to, ami pora to hoile Ishwar manu ke madad kurise to, ami pora to hoile fasting kurise, ami pora prophecy kurise, ami pora changai kurise. Ami, bishi danger word ase etu. Utu manu khan kile? Tahan laga mili, tahan bhabna kurise ki etu sob tu hoile tahan kuri thakise. Tahan laga takut pora kuri ase koina bhabna kurise to. Ami pora kurise na? Hoshar thakibo lage de etu word tu hoile. Jetia Ishwar pra apuni ke use kuribole start hoi jai na, apuni hodai din yaad rakhi dibi. Etu apuni pora kura laga nohoi. Ishwar prai moi ke kuribole dise. Ishwar prai moi ke kuribole paribole dise. Hodai din etu attitude thakibo lage. Jetia apuni aru Ishwar prai chulabole shuru kuri loi, utu time te ami khan ami, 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 ami koi na, etu bishi dangerous de. Ekdom hoshar thakibo lage. Kile koile ami naam tu hoile Ishwar laga ase. Moses pra hudise Ishwar ke, "Ishwar, apuni kun ase? Moi ki kobo Israelites khan ke jai kena apuni kun ase?" koile, Ishwar pra koise, "I am what I am." Tai laga naam.